da chi jyst yn teimlo bod chi angen bod ar ben eich hun, da chi ddim eisiau siarad I neb, a jyst bod ddim byd yn mynd ffordd chi a bod popeth jyst ddim yn iawn. Pan mae pobl yn estyn allan, mae'n rhoi gobaith I fi, mae'n gwneud I fi teimlo bod pethau'n gallu gwella a bod bywyd yn mynd I fod yn well. Mae'n bwysig I fi I gwario amser gyda mam allan, jyst mynd siopa neu rhywbeth. Mae'n bwysig bod ni jyst yn gallu cael chat ac bod yna i'n gilydd. Mae'r ddau ohonyn ni yn cael amserau anodd weithiau a mae'n bwysig bod y ddau ohonyn ni'n gallu siarad i'n gilydd. Weithiau mae'n gallu bod yn anodd, da chi'n trafod pethau eitha sensitif weithiau, ond mae o'n rhywbeth pwysig iawn bod ni yn gwybod sut da ni'n teimlo. Mae siarad ar-lein yn andros o bwysig yn y nos pan da chi yn teimlo'n rili isel. Mae jyst cael estyn allan I pobl ar-lein sydd falle ar draws y byd yn America a bod nhw'n deffro, so bod chi yn gallu siarad iddyn nhw a bod nhw yna I chi. Mae'n golygu lot I fi. Mae jyst gwybod bod na pobl yna sydd yna I fi a sy'n barod I wrando heb barnu a bod o jyst yn gwneud I fi teimlo'n gymaint well. Mae estyn llaw yn holl bwysig. Mae'n rhywbeth rydyn ni gyd ei angen. Rhain yw'r pethau bychan sy'n fy helpu I. Fy enw I yw Naomi a dwi'n byw gyda Godbryder.